Sij neb sib khawm mus yuav qhob noom lawm los? Tso tom YouTube li. Kaub tom no cub mov. Twb tua nyuj tuag. Tua nyuj tuag los thiaj muab tso leeg tes leeg taw, tseem ua pam. Me ab, koj mus kawm kawm koj paub me ab. Qhov no ces tau rau neb hais os, leej twg ntseeg ces neb kawm. Tiag tiag mas yawg tus hu plig ces nej cev rau yawg ces yawg tias, Txiv npua, peb cov hluas no ces qhov paub kuj paub, qhov tsis paub yeej tsis paub thiab. Tab sis ua li kawm mus yog mas. Tsis haus lawm no. Koj tsis haus lawm. Lawv teev txhua rau kuv haus ib yam rau qab txais ne. Koj tsis tau los xwb.